Знык иадамхаргьы ашьха ицахьоу идыруеит уи аԥшӡара. Акыраамҭа ихы-игәаҿы иҟазаауеит. Хәышықәса инеиԥынкыланы ҳтәыла ашьхақәа ҭысаауа, урҭ рыԥшӡара ӡырызго Ҭенгиз Ҭарба изы дара иԥсҭазаара иахәҭакхеит. Ҳашьхақәа маҷымкәа избахьоу иҭахуп иара иеиԥш агәыбылра аркырц ахәыҷқәагьы. Имоу аԥышәа рымидарц, ашьхақәа бзиа ирбарц азы амобилтә еимадара Аҟәафон еиҿнакааит Ишьхатәыла Аԥсны апроект автор Ҭенгиз Ҭарбеи Очамчыратәи алицеи-интернат аҵаҩцәеи реиԥылара. Арҭ ахәыҷқәа ираҳҭеит абри азы алшара, абра иааны ирбарц абри зегьы ашьхақәа закәу, дара макьана ихәыҷуп, ашьха аӡәы дыҟан, аӡәы дыҟаӡамызт, нас цқьа иҳаздырӡом, аха убри азы алшара раҳҭарц сҭахуп, ашьхақәа бзиа ирбарц, ирҭахны убрахь ихәналарц, абарҭ аҵасқәа зегьы ашьхаҿы иҟоу, дара убри зегьы хымԥада ирдырырц. Ирҭаххар, алшарагьы ироуа дара, ҳара хымԥада ҳрыцхраауеит ашьхахь ргара. Ҳгәыӷуеит, Ҭенгиз Ҭарбагьы дҳадгылоит ҳәа, избанзар ари зегьы иҟаиҵо зегьы ауаа рзоуп, Аԥсны инхо, аҳәаанырцә ирхо, аха хымԥада раԥхьа инаргыланы уи ахәыҷқәа рзоуп зегь зыҟаҵо. Ахәыҷқәа ацәыргақәҵатә зал ашәхымс ишаахыҵыз инанагоит ашьхарахь. Ақьала аныҟәарақәа раан ицхраагӡоу амаҭәарқәа, еиуеиԥшым ашьаҵақәа, даҽа ганкахьала афотоҭыхымҭақәа, ҳашьхақәа еиуеиԥшым ашықәс аамҭақәа рзы. Ахәыҷқәеи Ишьхатәыла Аԥсни реибадырра хацыркын Ҭенгиз иажәабжьқәа рыла. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа ашьхақәа ҳаҭырла ирызныҟәон, ԥшьаҭыԥны ирыԥхьаӡон. Урҭ ирыцу адоуҳа азин рнаҭомызт, ишабалак ахымҩаԥгашьа. Ахәыҷқәа идеилыркаан ашьха изықәныҟәатәу аԥҟарақәа, анаҩс идырбан Ишьхатәылоу Аԥсны агәыԥ аекспедициақәа раан иныҟәырго амаҭәарқәа. Ауаҩы амашәыр дақәшәар ишицхраатәу. Ахәыҷқәа акраҩшәар ҳәа ишәозшәа рлымҳа кыдҵан иӡырҩуан, ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак роуан. Дара рнапаҟны иркыр рылшон иҷыдоу ашьханыҟәаҩцәа рышәҵатәы, ршьаҵатәы, уимоу, ирыман азин уи ашәҵаразы. Ашьхақәа ҳарҭ ара иааигәаны иҳамоуп, аха убрахь аныҟәара анаҭаху, ухианы уҟазароуп. Убри аихиара абарҭ ахәыҷқәа иҟоу, инааго ашьхаҟа ргәынҽаны иҟазароуп. Избан акәзар, иҳаракуп, аҳауа иҟоу, ақәа ҟалар ҟалоит, акырцх, асы, ахьҭа, ахәыҷы ибароуп, ицәы иалсроуп. Иара Ҭенгизгьы дхәыҷны дыҟан, са исгәалашәоит, уи ԥшьала-ԥшьала уигьы иҵит, ицәы иалашәеит, нас убри апрограмма иҟаиҵаз даара абыржәыҳәа ибзианы, ааӡара ахәыҷқәа рзыҳәа даара ибзиоуп ара. Ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәан ицәыргақәҵаз афотоҭыхымҭақәа рҭоурых хәыҷ, урҭ рыҟаҵаразы автор иибаз аџьабаа, идырбан авидеоанҵамҭа, хәышықәсатәи аусурақәа рлыҵшәа. Исгәаԥхеит абри инеиҭаиҳәоз, ашьхарахь дынхалоз, иҟаиҵоз, ауаҩы дынхало амахәҭқәа зегьы иҭаху, абри зегьы даара исгәаԥхеит, ифотографиақәа даара исгәаԥхеит. Бара иара иҭыхымҭақәа ибгәаԥхама? Ааи, зегьы сгәаԥхеит, имақәагьы сгәаԥхеит, ицәажәашьагьы сгәаԥхеит. Алицеи аҵаҩцәа лабҿаба ирбеит Ҭенгиз ианҵамҭақәа злаҭихуа аквадрокоптер аусушьа, џьашьахәыс иркит, дара рхаҿы ианубаалон ишаршанхаз. Ахәыҷқәа Ҭенгизи дареи реибадырра ргәы шьҭнахит, ироуз агәалаҟазаара бзиа атәы ҳзеиҭарҳәарц зҭаххаз рацәаҩхеит. Абарҭ акнаҳақәа ашьха узлацо ҳахьалакьысыз, ҳнапала иахьаҳкыз, ҳала иахьабаз, даараӡа ҳгәы иахәеит. Сара иахьа исгәаԥхеит даараӡа афотографиақәа иахьаҳдырбаз, иахьҳарҳәаз, убыс иаҭа иҟалап. Саараны иҵегь сҟалап ҳәа сыҟоуп. Ашьхарагьы сцап ҳәа сгәы иахәеит. Ари аиԥылара ахәыҷқәа ирзыннажьит ирхамышҭуа ацәаныррақәа. Издыруада, дара рыҩныҵҟа Ҭенгиз еиԥш ашьхақәа зыԥсҭазаара рыдызҳәаларц зҭаху дҟалазаргьы. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.